Bonswar e byenveni pour swiv bilten. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Lenstiti Guy Morel i detase avek Liniversite Sesel e fonksyonn konman en sant profesyonnel ki pou kapab pran plis desizyon lo li menm. Operater tuck shop dan bann lekol i ganny en nouvo gid lo manze ki zot kapab vann ki pli bon pour lasante zanfan dan lekol. Dan en vizit kot SBC, Vis Prezidan Meriton i dir ki gouvernman pou aprezan pli ouver avek medya e fourni zot lenformasyon. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Lenstiti Guy Morel pe detase avek Liniversite Sesel, i pe al vin en sant profesyonnel ki pou kapab pran desizyon lo li menm lo ki mannyer i pou marse. We're going to come up with the ideas that you'll work on for the rest of the 3 days. En group etidyan dan en formasyon kot Lenstiti Guy Morel pe aprann ki mannyer pour zer zot prop biznes. Lenstiti Guy Morel i ofer kour kontabilite, mannyer pour administre en biznes. Tousala i bann size ki enportan pour en dimoun kapab avanse dan lemonn profesyonnel, e sa bann kour i kapab ganny swiv par dimoun ki'n deza kit lekol oubyen pa'n fer lezot letid avanse. Savedir sa lenstiti i zwe en rol enportan. Lenstiti Guy Morel ti konsidere konman en bout dan Liniversite Sesel pandan sa dernyen 5 an, me aprezan sa pe al arete. Se Minis responsab pour Ledikasyon, Madanm Jeanne Simeon, ki'n sinyen sa akt pour separ Lenstiti Guy Morel avek Liniversite Sesel. Minis Simeon i dir sa in ganny fer akoz le de lenstitisyon i annan diferan lobzektif e zot osi ofer servis diferan. Par egzanp, i annan bann courses ki liniversite pe ofer ki li i pe ofer lezot kalite course, lower level courses. So, i pa vreman fit dan liniversite li menm. I pou ganny govern par en board, parey bann agencies dan gouvernman. Konman en sant profesyonnel lo li menm, Lenstiti Guy Morel pou bezwen rod son prop reveni. Dwayenn Lenstiti Guy Morel, Manmzel Sheila Mohideen, i dir ki sa pa pou difisil pour Lenstiti Guy Morel rod son prop reveni. Guy Morel Institute, dan sa 5 an ki in avek Liniversite Sesel, nou sa ki ou apel en cost center, ki vedir ou ganny ou financial objectives dapre ou depans ki ou bezwen achieve. E pour sa bann lannen ki nou'n ek liniversite, nou'n about kapab zer enough reveni pour nou kapab siport nou lekor. I vre ki letan ou fer en sanzman, i annan bann keksoz ki ou bezwen repran. So, i pou annan en pe challenges o komansman, me selman mon krwar ki sa tim ki nou annan dan Guy Morel Institute e sa leksperyans ki nou'n annan as SIM, me osi sa 5 an ki nou'n fer ek liniversite, nou pou kapab generate enough revenue pour nou kapab siport nou lekor. Konman en sant profesyonnel, Lenstiti Guy Morel pou kapab pran en bon pe desizyon lo li menm, menm si Minister Ledikasyon ava pe sirvey son progre. Operater tuck shop dan bann lekol in ganny en nouvo gid ki pou ed zot konnen ki bann manze ki zot kapab vann ki pli bon pour lasante zanfan dan lekol. Zofisye Minister Lasante ek Minister Ledikasyon ti zwenn kot lekol primer Mont Fleuri pour ofisyelman lans sa nouvo gid ki son tit i Ed Li Manz Byen. Doris Apasami i en operater tuck shop kot lekol Mont Fleuri Primer. Ponm, korsol, zoranz, zis pour nonm enn de, i bann fri ki Manmzel Apasami pe vann pandan rekreasyon. Manmzel Apasami ti ganny pri meyer operater tuck shop tar lannen pase, i ti rakont son bann leksperyans konman en operater tuck shop. I annan 15 an depi ki i pe fer sa louvraz e i dir lanmour pour zanfan i rezon ki i kontinyen. I en parkour ki i dir ti ase difisil, sirtou pour aplik bann polisi ki Minister Lasante in met an plas. I pa ti fasil pour komanse akoz mon ti bezwen sanz mon fason fer keksoz e osi byen mon fason panse. Nou ti resevwar bokou training e alafen mon ti konpran ki lekol i pa zis en landrwa kot zanfan i aprann lir, ekri e konte, me osi en landrwa kot aprann swen avek zot lekor. Sa i enkli manze an bonn sante. Avek tou sa bann konesans ki mon'n resevwar, in fer li posib pour mwan fer bokou sanzman pozitiv. Sa tuck shop mon war li i ok, i pe al anliny avek guideline Minister Lasante, i pe donn manrmay bann healthy snack, healthy manze dapremidi. Akoz mon war li parey, olye met juice, i pe donn yogurt drinks. Isi Mont Fleuri manrmay in fini abitye ek sa. ler mon pe manze, i pa fer mwan tro gro, i ed mwan, parey ler mon pe fer mon bann size math, science, e mon kontan pour mwan manz sa bann fri ki la dan tuck shop. Zisteman, sa nouvo gid pour bann operater i annan lenformasyon lo kalite manze e bwar ki en zanfan i merit konsonmen. I annan size parey ki mannyer en operater tuck shop i servi sa fasilite pour edik zanfan lo kalite manze ki zot devret manze. I osi annan klasifikasyon bann manze ki'n ganny mete dan trwa diferan kouler. Ver i pour bann manze ek bwar ki ganny ankouraze pour servi, e sa i enkli fri, fri ek legim, dizef bwi, yogurt. E oranz i kategori manze ek bwar ki zanfan pa devret konsonm tro bokou. Sa i bann manze parey chips, sanmousa, poul fri e lezot manze ki annan delwil avek lagres. Lo kote rouz, sa i en kategori manze ek bwar ki pa esansyel pour lekor, e sa pa devret ganny ofer dan lekol. Dan sa lalis, i annan manze ek bwar parey limonnad, zi ki annan disik ladan, donut, ice cream, lezot keksoz ki danzere pour lasante. Pour mwan, ler mon pe regard sa tuck shop guidelines, i annan tuck shop operators, i annan posibilite pour zot kapab kree bann nouvo snacks, bann nouvo manze ki kekfwa zot pa ti pe mazinen pour zot fer. E dan zot sa sans pour zot vin en pti pe inovativ e kreativ dan fason ki zot ti pe donn zot servis. Mon krwar i pou annan en pe benefis, me selman process i en pti pe long, akoz nou pa ekspekte ki ozordi nou lans sa guidelines ki nou ekspekte nou pou war sanzman drastik dan lekol. I pou pran en pe letan e sa process i pou pran en pe lannen pour nou vreman war son rezilta 100%. Sa guideline i annan en pti bout ladan kot nou kite pour bann manrmay ki annan okenn problenm lasante, par egzanp dyabet, tansyon, sinus. So i annan zanfan ki par egzanp pa kapab bwar dile. So la nou kit en pti slot, konmsi nou kit en, mannyer ou dir, en windows ki i annan leksepsyon. Sa paran, si i santi son zanfan i annan en kondisyon medikal, par egzanp, ou apros lekol, ou kapab apros son class teacher oubyen head teacher, ou fer zot konpran pour dir ou zanfan i annan en problenm. So pour sa ka spesyal, sa zanfan i oke pour li manz sa ki son dokter oubyen son staff lasante in dir li kapab konsonmen pour son kondisyon. Fruit and veg are good to eat. Healthy food can be a treat. Pandan lansman sa gid, bann zanfan lekol Mont Fleuri ti fer plizyer prezantasyon ki ti pe pas mesaz lo bon kalite manze. Lafanmir i en size ki konpleks e annan divers lopinyon lo kwa ki defini en fanmir. Se pour sa rezon ki Minister Zafer Lafanmir in anmenn ansanm partisipan sorti dan trwa zenerasyon pour en deba anba tenm Lafanmir, lekspektasyon, defi e loportinite. En deba ki'n deroule pandan lazournen kot lasal konferans STC. Sa deba ki Minister Zafer Lafanmir in organize i form parti bann aktivite pour komemor Lazournen Lafanmir ki ti yer le 15 Me. Lobzektif sa deba se pour kree en platform kot bann size ki konsern lafanmir kapab ganny diskite, analize e apresye atraver perspektiv sa trwa zenerasyon ki'n partisip ladan. Bann partisipan ti diskit lo bann kalite lafanmir ki annan dan sosyete Sesel konmela e kwa ki zot konsider konman en vre fanmir. Par egzanp, en fanmir tradisyonnel kot i annan en papa, en manman e zanfan, en fanmir kot i annan zis manman tousel e zanfan, en fanmir kot i annan zis papa tousel e zanfan, e osi, parey tou dernyerman nou pe trouve atraver lemonn, en fanmir avek en koup menm seks e zanfan, swa de zonm avek zanfan, swa de fanm avek zanfan. Eski zot group ti agree ki nenport ki dimoun ki viv ansanm i merit ganny konsidere konman fanmir? Wi, wi. An desin portre ou fanmir. I annan manrmay depi sa pli senp i met ladan. An tou, 16 etidyan aze ant 15 a 18 an, 14 paran aze ant 25 a 45 an e 21 trwazyenm az aze 60 an ou plis in partisip dan sa forum. Mon pou dir ki lafanmir, mon pran li konman nenport ki group dimoun ki santi zot pare pour partaz sa bann bon valer avek kanmarad, tel ki lwayote, lanmour, respe e lonnekte, e ki zot santi zot pros avek kanmarad. Mon kapab klasifye zot konman lafanmir. Petet nou tou annan osi sa pride, konmsi sa zenerasyon ki la, nou tou annan sa pride, konmsi petet en ler nou merit konmsi oubliy li en pe. Konnen, annou face reality pour dir nowadays, i annan en kantite keksoz ki nou konman bann zenn, bann middle age, nou bezwen al aprann konmsi pour nou reviv nou kiltir, nou paran, konman ti viv lontan. Fanmir konmela la, pa pou en fanmir tournen akoz en zanfan, i pa ankor grandi, pa ankor zanfan, in fini vin en manman, lekel, oli fanmir, lekel ki pou fer sa zanfan, li ankor bezwen led, in fini fer en zanfan. Tousala, fanmir konmela mon pa trouve. E dan sa persepsyon osi ki pe sanze lo lafanmir, parey nou'n tande la, bann fanmir kot en msye ek en msye pe reste ansanm, ouswa en madanm ek en madanm pe reste ansanm, ki konmela i ganny konsidere konman en fanmir, petet ou ki ou santi lo la? E mwan, mon kapab, tousala, parey mwan, mon la, ou konnen ki laz mon annan la? 86 an. Mon kapab, sa in fatig mwan, in dir, i pa kapab dir nanryen, me sa, i pa ni gou pou fer sorti tousala. Madanm Marie-May Léon, Direkter Zeneral kot Minister Zafer Lafanmir, dir ki i neseser la sa moman kot nou'n arive pour anmenn sa trwa group dimoun ansanm pour debat lo sa size lafanmir. Pour et fran, i annan bann keksoz ki ou ti ekspekte, nou ti pe antisipe. Pour konmanse, par egzanp, kot tou dimoun ti pe rod en fason pour defini lafanmir, konmsi nou tou nou annan nou fanmir ideal dan nou latet, e nou ti pe met lanfaz lo la pour dir sa koumsa en fanmir merite, koumsa en fanmir merite ete. San realize pour dir Sesel nou dan en sosyete divers, e nou annan, menm si nou annan nou fanmir ideal, i pa neseserman nou fanmir real, ki real, konmsi ki realis. So, nou pe fer zot krwar pour dir i annan diferans lopinyon lo ki konteni en fanmir, me dan nou, kot nou'n arive la, sa staz, nou pa merit pe vreman met lanfaz lo konteni en fanmir, me ki rol en fanmir, ki fonksyon en fanmir, e kwa ki nou bezwen promote pour nou vreman kree sa landrwa kot nou dir sa fanmir, sa lenstitisyon ki sosyete pe depan lo la pour elev sa next zenerasyon dimoun. Vis Prezidan Vincent Meriton in reafirm langazman gouvernman pour kontinyen siport SBC dan son fonksyon pour enformen, edike e diverti son lodyans e telespektater. In osi dir ki gouvernman pou aprezan pli ouver avek medya e fourni zot lenformasyon. Vis Prezidan Meriton, ki responsab Departman Lenformasyon, in dir sa pandan en vizit kot stasyon SBC isi Hermitage bomaten. Sa vizit i tonm dan kad Lasemenn Teknolozi pour Kominik Lenformasyon, ICT. Pandan son vizit kot SBC, Vis Prezidan Meriton ti rankontre son sef egzekitif, Bera Dupre, son depite Jude Louange, bann dimoun ki ansarz diferan seksyon e osi Chairman Board Gérard Lafortune. VP Meriton ti akonpannyen lo sa vizit par Sekreter Prensipal pour Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, ICT, Benjamin Choppy. In vizit serten landrwa kle kot lenformasyon i ganny kapte ou prepare e osi transmet, parey lasal nouvel, lasal prodiksyon radyo, studio FM, studio Radio Sesel e osi vizit studio kot nouvel televizyon i ganny transmet. Pandan sa vizit, zot in koz lo proze konstriksyon nouvo batiman SBC Union Vale, ki zot dir pe bouze aprezan apre ki serten blokaz in rezoud, e osi proze pour bouz lo transmisyon nimerik ki sipoze konmanse mwan prosenn e kot pou annan plizyer channel. E la, sa bann teknisyen IT e lezot ki pou enplike direkteman pe swiv en sesyon formasyon an preparasyon pour sa tranzisyon. I annan bann defi osi avek sa, bann defi finansman, bann defi antrennman, ankadreman bann dimoun, etsetera. E nou'n angaze avek Minister Lenformasyon ki Vis Prezidan i head, e nou'n angaze avek nou pour fasilite, pour ed nou osi tou. Nou santi ki zot bezwen sipor dan travay ki zot pe fer, e gouvernman i donn son langazman pour kontinyen donn tou sipor ki i kapab, pour permet ki zot kontinyen sa travay nob pour donn lenformasyon dimoun. E nou osi ganny sans vwar ki mannyer bann staff sorti Union Vale in vin isi, antretan ki sa proze SBC House i ganny konplete. E nou le travay avek nou bayer de fon e kontrakter pour fer sir ki sa proze i fini dan sa dele letan ki nou'n mete, ki 24 mwan, pour kapab fer sir ki zot travay dan en lanvironnman konfortab pour kontinyen donn lenformasyon piblik Seselwa. Akse avek lenformasyon ti en lot konsern ki Chairman Board SBC in met a latansyon Vis Prezidan, kot in demande ki bann departman gouvernman i vin pli proaktiv e donn SBC lenformasyon pour kit dimoun byen enformen. Dan sa lepok transformasyon, koabitasyon politik, sa plis transparans ki piblik i demande dan tou bann zafer Leta, si oule. E SBC i annan en rol primordyal pour zwe ladan. SBC i la, i bezwen donn lenformasyon piblik. E parey mon'n dir li bomaten, medya, si ou le, an zeneral, i parey en bebet konmsi ki ou bezwen donn li manze. E si ou pa donn li manze, i pou al rod son manze li menm. E moral, si ou le, ladan, se ki SBC i en platform, i bezwen lenformasyon pour pas avek piblik, i bezwen edik piblik, i bezwen enform piblik. Nou'n fer lapel avek li pour, si ou le, pas mesaz avek bann organizasyon gouvernmantal pour, silvouple, donn SBC lenformasyon, akoz piblik i annan laswaf pour lenformasyon. E si ou pa donn li lenformasyon, i pou anmenn son lenformasyon pour li, i pou anmenn son bann prop lide oubyen son bann persepsyon lo keksoz ki pe arive. Chairman Board SBC i ranforsi sa lapel pour gouvernman fasilit akse avek lenformasyon, en semenn avan prozedlwa akse avek lenformasyon i pas devan Lasanble. Konman mon sorti Lasanble, i annan serten lenformasyon o nivo gouvernman ki pou ganny sirkile avek dan tou bann departman. Be nou'n deza zwenn bann sef egzekitif pour koz lo sa prozedlwa depi lannen pase, sa lannen, e nou kontinyelman pe pas bann lenformasyon ki nou bezwen prepar nou. Sak departman, sak minister avek sak lazans, i bezwen prepar li lo ki mannyer i pou donn en volim lenformasyon dan domenn piblik, swa atraver son website, swa atraver fason fizik, oubyen atraver medya sosyal, oubyen atraver lespas fizik par la anvil, ki nou pou kapab ed sa dimoun ki pe desann, ki napa akse avek teknolozi, ki bezwen ganny sa lenformasyon. So, nou tou en travay, en revolisyon dan ki mannyer gouvernman i donn lenformasyon. Nouvo Minis responsab pour Lavyasyon Sivil ek Por, Minis Didier Dogley, in vizit Lotorite Por Sesel ek Airport. Sa de vizit in permet li konn plis lo lafason ki sa de lorganizasyon i fonksyonnen. Sa lannen pou fer 14 an depi ki Lotorite Por Sesel ti ganny etabli an Oktob 2004. Vizyon sa lotorite se ki bann por Sesel i vin pli konpetitif dan larezyon. E zisteman, pandan en rankont avek bann manm zesyon sa lotorite bomaten, Minis Didier Dogley in ganny plis lenformasyon lo kwa ki sa lotorite i fer, son bann defi e osi son bann plan. I en nouvo minister e i enportan ki familyariz son lekor avek ki pe pase, ki nou por nou fer, ki nou konstren e osi ki keksoz pe mars byen. I enportan ki pour li konnen, nou diskit lo en ta keksoz. E i annan keksoz ki kekfwa ti pe mars en pe dousman e la i donn nou son promes ki pou ed nou debours en pe sa bann bottlenecks ki ti annan. Apre ki Depite Sef Egzekitif sa lotorite ti'n fini fer son prezantasyon, Laminis ansanm avek Sekreter Prensipal pour Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin, Gary Albert, ti demann leklersisman lo serten keksoz. Be ki zot plan pour adres sa bann issues lo sa trwa por, ki sirtou lo zafer pasaze avek kargo? Fer sa bann proze finansman, pour reponn ou dernyen kestyon avan. Pour mon par, nou pe still sey rode, me pour le moman napa finansman. Enn parmi bann pwen ki ti ganny leve se nesesite pour aranz e agrandi bann por lo Mahé, Praslin ek La Digue. Pour pli byen ganny en konpran bann diferan travay ki annan pour fer lo Por Victoria, Minis ti fer en letour sa por. Apre ki i ti'n termin son vizit kot Lotorite Por Sesel, Minis ansanm avek son sekreter prensipal ti al kot Lotorite Lavyasyon Sivil. Kot la i ti vizit batiman airport. I ti ganny akonpannyen par Sef Egzekitif SCAA, Gilbert Faure, Kaptenn David Savy e lezot manm zesyon sa lotorite. And you can't go higher than this, no? No, no, because you see, with the runway, you have what you call a, from the center line of the runway, you have a slope, a permissible slope, which the tanks actually violate. Pandan sa vizit, i ti ganny sans war travay ki pe ganny fer lo nouvo terminal domestik ki ekspekte terminen lafen Desanm. Sel fason pour ou kapab donn sa kalite servis e ofer bann lenfrastriktir ki neseser, se ki ou bezwen envestir dan nouvo lenfrastriktir. E mon tre kontan pour dir toulede sa de lorganizasyon, zot pe fer li la konmela e zot pe plan osi pour lefitir ki tre byento nou pou war bann lenfrastriktir alaoter ki pe ganny met a dispozisyon dimoun pour servi. Menm si Minis Dogley pa'n zwenn avek lezot travayer sa de lorganizasyon, in dir ki i pou zwenn zot byento. I en premye apersi. E pour mwan sa i se komansman, i pa en finisyon. Akoz i en prosesis. kot ou pou bezwen ale, al zwenn bann dimoun dan landrwa travay, e konpran, e antann zot, pour ou kapab konpran egzakteman ki zot bann bezwen, ki zot bann needs, bann keksoz koumsa, e ki nou kapab travay pli pre avek zot. Minis Cap Vert pour Tourizm e Transpor, José da Silva Gonçalves, in dir ki i enpresyonnen avek lafason ki Sesel i zer son lanvironnman e lendistri tourizm. In dekrir son vizit dan pei konman enn ki'n tre friktye. I ti fer sa deklarasyon apre ki i ti'n vizit La Digue e osi Vallée de Mai lo Praslin. Lo son trwazyenm zour vizit dan pei, Minis Cap Vert pour Tourizm e Transpor, José da Silva Gonçalves, ansanm avek son delegasyon, ti vizit L'Union Estate e Anse Source d'Argent lo La Digue, e i dir ki ti ganny en tre bon lakey partou kote in ale. Bon, c'est magnifique. Ici, vous avez un endroit, un pays qui est vraiment, on peut appeler le plus proche endroit de paradis sur la terre. Et je pense que l'accueil très chaleureux dès le premier moment d'arrivée, soit au niveau officiel, au niveau des gens, population très aimable, et bon, bel pays, les gens. Nous avons aussi vu que vous gardez très bien, avec bon soin, votre pays. C'est important. Minis Gonçalves i dir zot in diskit plizyer size avek bann dirizan Seselwa e in envit Vis Prezidan Vincent Meriton pour vizit son pei. I ti enpresyonnen avek Vallée de Mai Praslin. Minis Gonçalves i dir ki i santi li se li isi akoz li osi sorti dan en larsipel kot zot koz Kreol parey nou, me selman zot Kreol i annan en baz Portige. I dir ki i kontan lanmizik e manze Kreol Seselwa. Aujourd'hui, nous avons vu deux destinations incontournables quand on vient ici aux Seychelles. Nous étions dans l'île le matin et maintenant ici à Praslin. Et ce matin, dans l'estate, pour voir l'histoire de cette île, dans le coco, la vanille. Et les gens, comment ils travaillent aussi, des endroits très, très belles, la plage, des gens qui se mariaient. Nous avons même trouvé un couple qui s'est marié aujourd'hui, nous avons invité, nous avons félicité. Et maintenant, nous sommes ici dans cet héritage de l'UNESCO mondial pour voir vraiment ce qui, dans le monde, naturellement, c'est un endroit d'où est le coco de mer. Et ici, dans la vallée de Mai, c'est vraiment impressionnant. Moi-même, j'ai pris, j'ai acheté un exemple qui est certifié, bien sûr, pour amener comme souvenir que je vais garder aussi avec fierté. Et je me sens, pour vous dire que je me sens aussi chez moi. Minis Gonçalves i dir ki lobzektif son vizit sete pour aprann avek Sesel lo zestyon e planifikasyon lendistri tourizm e lapes. Comment aussi avoir un tourisme qui est placé haut de gamme, qui est géré en équilibre avec la nature. Et donc, dans ce domaine-là, c'était magnifique pour voir comme le tourisme est bien organisé chez vous, soit au niveau du ministère, au niveau de board, au niveau des associations, des privés, et dans la mesure aussi où toute la, en disant la population partage ce grand secteur qui est le tourisme. De l'autre côté, voir votre expérience au niveau de l'économie bleue. Et donc, pour que aussi, vous êtes en référence mondiale dans l'économie bleue. Me Minis Gonçalves ti ganny sans vizit e aste dan laboutik souvenir pour retourn avek dan son pei. Nou reste lo Praslin kot plis ki 300 kilo salte in ganny ranmase lo lans Au Cap Baie Sainte Anne pandan wikenn. Sa i anviron 90 kilo an plis ki ti ranmase dan sa menm landrwa 3 semenn pase. Se lorganizasyon non-gouvernmantal Global Vision International ansanm avek bann volonter ki'n fer sa aktivite. 3 mwan pase, bann manm Global Vision International, GVI, ansanm avek lezot volonter, ti dan sa menm landrwa Au Cap, dan distrik Baie Sainte Anne, pour netway sa lans e ranmas salte. Zisteman, randevou ti'n donnen 8 er bomaten pour sa enn misyon. Apard bann manm GVI, ti annan lezot volonter sorti kot lekol Vijay International. Mon kontan lanvironnman, pour dimoun aret zet salte. Ki mesaz ou annan pour zot? Silvouple aret zet salte dan nou lanvironnman akoz i al tou dan, al dabra. Akoz toulezour mon join the Vallée de Mai Club, mon pou reste ladan tou. Ki zot fer dan Vallée de Mai Club? Nou ramas salte, nou al lo lans, nou plante, konmsa. Akoz ou krwar i enportan pour nou ramas salte? Pour nou protez nou lanvironnman. Well, first of all, we think it's extremely important. This is something which everyone should be doing. It takes a small amount of time, but it has a great impact. Secondly, we want our little boy to grow up with this in mind, so that when he sees rubbish, he picks it up and he chooses not to throw down rubbish. And thirdly, I work at the international school and I'm part of the Eco Club. I run it with Miss McBride, and this is one of the ways in which we get the school involved in the local community to help pick things up. E la, pandan wikenn, 3 mwan apre, zot kolekte 310 kilo salte, 87 kilo an plis, e responsab progranm GVI, Alan Grant, i dir ki sa i montre ki plis salte in ganny anmennen lo sa lans avek lafors delo e ki akimil la. E osi vedir ki manm piblik i kontinyen polye sa landrwa. Essentially to highlight the issue of pollution that's either washing in from the sea or being discarded on land. Last time, we collected 223 kilograms of rubbish, of which 180 kilograms was plastic. So when we're finished collecting today, we're going to empty everything out and sort it into categories, count everything and weigh all the different categories as well. Sa voyaz, salte ki ti ganny ramase ti annan boutey plastik, boutey an ver, savat, vye soulye e plizyer morso plastik parmi lezot. Msye Grant i dir ki zot partner prensipal i Lotorite Park Nasyonal, SNPA, apre i annan Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF, e zot osi ede pour ki Lotorite Lapes, SFA, i zwenn zot lobzektif. E GVI ti osi pe fer sa aktivite konman en koz saritab pour TRAS, ki osi enn zot partner. Our event is to raise funds for TRAS, for charity. So we'll be helping them purchase their equipment and supplies. How are you going to get this finance? It's through charity donations. We have a link on the GVI Seychelles Curious Facebook page. If anyone would feel like donating, they can donate through our Just Giving fundraising page. GVI i baze lo Curieuse e Cap Ternay. Zot pou retourn ankor lo lans Au Cap Praslin dan 3 mwan pour repet menm aktivite. E vwala, se la kot nou bilten nouvel i terminen. Mersi pour latansyon.